Pulaarpugut aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut Aasiammiunit marlunnik qalipaasartunik pulaartoqarpugut. Julia Rosing Broberg aamma Maria Steenholdt. Tikilluaritsi. Qujanaq. Julia Marialu qalipakkasi kusanangaaramik. Julia, illit sorliit ukua qalipagaraangat? Ikkua kingulliit marluk. Suunukua? Uppik timmisoq. Taava silarsuarlu ima. Qanormaa. Suu, silarsuaq. Taamatut. Ullorissallugu. Kusanangaaramik. Qujan. Maria, illit aajuku qalipakkatit. Taakku kingusinnerusukkut tikikkumaarput. Suu. Atagu Julia qalipaasarneri pillugu aallakaatitaaraq takulaariartigu. Imaattoq isikkiviit qalipallugit nuannarinerupakka. Suu. Taavalu aamma inuusinnaapput soorlu inuit qalipallugit aamma taanna qanoq ilungersunalaarlunilu taamatut soorlu ila ameq imaattoq akulerussooqqaartussaagamik qalipaatinik soorlu qanoq eqqoqqissaassuara taamatut. Takusinnaagunarpa tungujortoq atornerugiga soorlu uani. Ima tungujortuunerupput, aamma uani tungujortuunerupput, aamma ikani tungujortulaaqarluni. Taava inunni uani, ima titartaarlugu imaattulertarpara, imatut ammalortulioqqaavisassinnaariarlunga taava inuk ilusaa imaattoqertikkiartorlugu. Aajuna meeraallunga. Sanaara. Imaattoq. Farmor aamma ima aamma qalipaatittaramiga. Rammini pisisarluni taava qalipaatillunga, qalipaatit imatut iliorarlugit. Qalipaaniarit taamatut oqarluni. Taava immaqa aamma farmoriga qujalaartarsinnaassuarput taamaaliortarsimagamiga. Suu. Taava una imaattoq qanoq soorlu takorlooriata ajusakkakku taava imaattoq suliarinikuuara. Una Italiamiillunga isikkiviuvoq. Qanormaa sumiinnikuuninga imaattoq aamma imaattoq qalipakkusuttarakkit soorlu. Imaattuutillugit at have minder taamatut. Iso assiinnakkuunngitsoq kisimi kisianni aamma qalipallugu nuannertarami. Julia, qalipallaqqingaaravit. Qujan. Qangaana illit qalipaasarneq soqutigilersimaviuk? Meeraagallaramali imaattoq titartaasarnikuuvunga, soorlu nammineq titartaarujoorlunga, nunarsuaqqanneerujoorlunga, hiistiliorlunga uumasut tamaasa suliarisarlugit. Tassani ima titartaarujoortarpunga, immaqa susassaqaleraangama taamatut, kisimeerujuuleraangamalu immaqa pinnguaqateqarunnaarlunga. Aamma Qeqertarsuarni farmoranga suliffianiittarama paarineqarlunga taava ima titartaarterujoortarpaanga. Taava aatsaat soqutigillualerpara imaattumik 13-inik ukioqarlunga. Qalipaalluartalerpunga tassanngaanniit, soorlu nuannarinerullugu, qanoq ilusilersorlugu nuannertumik misigalunga qanoq soorlu nutaajulluni uannut. Soorlu pitsanngoriartorlungalu. Soormita qalipaasalersimavit? Eqqarsaatigigaanni, misileeqqaarama titartaaqqillunga ima unitsikkaluarnikuugakku titartaaginnaavittuugaluarpunga meeraallunga kisianni unitsillugu. Taava titartaasaleqqikkama, misilillugu ilaagaqarlunga. Taava ajunngitsumik ingerlagami. Taava imatut eqqarsarnarluni, taakku pitkoriffeqartukasiuvunga. Taava Aamma angajoqqaama oqarfigisaraminnga ingerlatiinnaqqullugu aamma ilaqutakka tamaasa taavalu takunninnikut titartaasunga ingerlateqquunnarlugu oqarnikuugama. Aamma aallakaatitut Tassiaqqami oqarputit nunat tikitatit qalipattarlugit. Qanoq ilinnut taanna pingaaruteqartigaa? Pingaaruteqartorujuuvoq, nunani allanut angalaarlunga nuannarisorujuussarakku taava misiginikuusakka eqqaanissaat nuannertaramik aamma. Taava qalipallugit aamma kusanartunngortillugit nuannertuugami soorlu assiliaatiinnarnagu aamma uanga nammineq qalipakkusuttarakku. Taava soorlu eqqarsaatigigaanni tassaniinnikuuvunga. Imaattoq nunat allaanerusoq taama. Taava uku qalipakkatit marluk tikilaariarutsigit soormi taava taakkua takutikkusullugit toqqarsimavigit? Una aamma allaanerunikuuvoq nunap silarsuaq. Markiunikuugaluarpoq soorlu qanormaa taasarpaat sunflowers, solsikke, taamatut, taamatut marki naasorpassuarni imaattulik, taava inuit marluk imaattoq qanoq marki suliarerpasillugu taamatut. Taava allanngorsaannarakku silarsuanngorlugu. Taava taanna aamma takutikkusullugu silarsuaq nuannarisuugiga, taavalu ullorissat nuannarigikka. Taava una aamma takusinnaavat ulloriarpassuupput. Uumasorlu Uppik. Oqaannaraanni uanga unnuk nuannarilaartorujuuara ullorissanik ulikkaartarmat. Taava una ulloq taanna aanaga toqummat sananikuuara. Soormita Uppik? Eqqarsaatigigaanni Uppik aamma nuannarisorujuugakku, allatuulli timmiatut isikkoqannginnginnama aamma niaqua ila kaavittarami eqqumiilaakasimmik. Taava aamma kusagisartorujuugakkit. Maria, aajuku illit takutikkusutatit. Aap. Suunukua? Una alleq kiinartalik tassa qanuttut misigisarsimanera, ersiortutut ersersinniaannarlugit taava eqqarsaatigisartakkakka. Sarsimasakka. Misigissutsit assigiinngitsut eqqaamasallu taavalu takorluuerisartakkat. Taava una asseq qulleq Kangerlussuarmut tikittoq, nunatta isaariaanut tikittoq imaat sivisuumik qimassimasinnarlugu inuit kalaallit immaqa allamiullu aamma tupattarfiannut tassa Europakkunni eqqiullugu akisoorujussuit suulluunniit akisoorujussuit tassami ulluinnarni inuussutissaallallu soorlu tamakku skattimullu qaffasippallaarujussuarluta akiliisarneq. Tassa. Massakkut illit qalipaasarnerit pillugu aallakaatitassiara takulaariartigu. Meeraaffitsinni qaatunnikuuvunga, itertarnikuuvunga Aqqaluarput nipaalluarmut ullaarilaarsiuakku natermi pallorluni titartaa. Saniatigut pillunga titartaasarnikuugama ilatta iternissaata, iteqarnissaata tungaanut titartaasarluta. Taava aatsaat ukiut 15 missaat immaqa qaangiupput, immaqalu ukiut 15 20 missaat. Ikinngutiga nalliuttunga novembarimi pajunnikuugaminga vandfarvini. Taamanikkut aallartippunga aatsaat iluamik qalipaallunga, massakkut akryli atulernikuuakka iluarinerullugit. Aallaqqaammut selvportrætterujuupput imminut, qanuttut imminut oqaluttuariniarlunga inunnut killiffikka imaluunniit eqqarsaatikka allassinnaanngikkaangakkit, allat oqaatsitigut nassuiarsinnaanngikkaangakkit qalipaanikkut ersersinniarsaralugit. Qanuttut isumassarsillaqqilluni qalipaariaatsit allat. Immaqa oqarani teknikki qalipaanermut. Amigaateqarama, amiga sunaagaluarnersumik. Taava kursuerfissarsiorama Danmarkimi qalipaanermut. Siullermik iluatsipput 2012-imi. Ringkøbingimi nassaarama, Ringkøbing silataani. Nuannersoq tassani annertunermik piginnaanikka tassanngaanniit malunnartumik pitsanngorput. Ilinniartutut pilerpaanga, qanoq illit suullutit filmini takusartakkannik assilitikkusuppit, qalipakkusuppit? Taava indianeri avannaani. Pilerpaanga uanga inuunerisimasara silarsuarmut ersisoq. Taava kisianni alakkaatsilaarusoq susoqartoruna taama takorloorlugu. Silarsuarmut susoqartoq qeqqasuminngaanniit nuila. Una. Soorlu manni tamatta aallaavipput, nunami inuusugut anaanat tamannianinngaanneeq una anginaartoorsimavara. Taava tassanngaanniit qeqqa qaamaneruvoq, tamatta qaamanermeeqatta ila tamatta takorloorakku. Taava aangasappoq una inuk inersimasunngorluni, taavalu ataatungaa taarluni assip. Ukiut annersaat inuuninni, inuunermi massakkut affapajaavat annertaarn taartorsiorsimagama anersaakkut taava kisianni una spiraleq ingerlaarneruvoq, aqqutaani qalipaatit assigiinngitsut, paarlagaattut assigiinngitsut. Taava naggataatigut takorloorlugu qaamanermut lattoralissuaq kiffaanngissuseqarlunga tigiumaarlunga. Taava assiataani ukua takuneqarsinnaasut anisuu tassa tamatta ataatatta anisuuaneerata taavalu arnaq illiaa soorlu taakku takutinniaannarlugit. Ersippiartinngilakka una ingammik taava. Uku isit ima takorloorpakka inunngoqqaaratta immaqa amerlanerit sikorningavugut. Taava uani immaqa ukiata meeraq mikisuaraalluni ukioqarnermut uilaarnerit. Taava silarsuarmut takusama ersiummerluni sikorneqqinneq. Taava inuusuttunngornerup nalaani, inuusuttuaranngulernerup nalaani, silarsuaq takoqqilaassusaa. Taava takorloorlugu ersinarunnaariartortut inuunera aqqutaani qungujuliartorlutik isi. Taava naggataavani qungujuttorujullutik. Taama takorloorlugu. Taava inuunermut qaamanermut appakaanneq. Unaana kittorarnilertussaannginnga ataneerunniassammat nattorallit eqqaanngitsoq. Tassa kiffaanngissuserneq tigivinneq. Qaamaneq. Maluginiarnikuusara suupinerpoq qalipakkakka naammassigaangakka tamatigungajavit nattoralimmi ilanngussisarpunga timmisumik. Maria, assorsuaq qalipaallaqqipput. Qujan. Illit qalipattakkatit inuunermi aqqusaakkanut tunngassuteqartartuusut, oqartoqarsinnaava? Tassani, tassavisiusimasut. Tassa takorloortakkakka qalipannerusarakkit. Tassa inuttut namminneq misigisakka tassami. Qanortumi uannut sunniunnersut. Taava una qalipagaq kiinartalik tigulaariarlugu nassuiarsinnaassuara. Ilaana. Una oqaluttuarneruvoq, inuunermi ilarujuaq qanoq misigivartuarsimanera ersiortoq, ersisoq, taava uumassuseqanngitsoq isi, kisianni qalipaatilersorlugu kiinaa, tassa immaqa kiinappaqarusaarnera. Taamaammat qalipaatilersorsimavara nalinginnaasumik nalinginnaasumik tigoqqunermut inuiaqatigiinnut. Uffa qannaassussaanngitsuunikuusoq eqqaamasaq, ersiorluni mikisuaraalluni toqqorneri ajortunut ersinerit, uummatit eqqaamasat kingumut asanninnerit sequminneerarpassuit taamaammat una uummataasanngua seqummakku. Taava Uumaniaqqut qulaaniittut paatsuunganerujussuit inuunermi inissinnavilersooruna. Sooruna taamaattunga, soorlu silarsuaq taamaattoq. Taava kisianni ukulu qulaaniittut isit ajorpasittut ersigiuaannarnikuullugit mikisunnguulluali malussaarittorijugama oqaaseqanngikkaluarluni inuit eqqanniittut. Taava kisianni ukua buddhismemi soorlu symboliuna Buddha taava hindu, uuma tigummivaa hinduismimi kristumiut sanningasuat. Taava takutiniaannarlugu inissaartillugu tamaasa religionit assigiinngitsut tamarmik ataatsimut oqariartuuteqarnerat ila tassa. Tamarmik taava nuannarinngittuaannarnikuullunga aamma kristumiut, religionit aqqani soqoraattusorsuut. Taamaammat tassa inissaartittarlugit assigiinngitsut tamaasa titartorsimasinnaagaluarpakka taanna kisianni marluinnaat uani pingasuinnaatippakka. Tassa maanna nassuiagassaaq. Maria, inuunermi pikkunartorsiornartumik aqqusaagaqartarsimagaluarlutit tunniutiinnarnik ingerlariaqqittarsimavutit. Massakkut taanna aallakaatitassiaq takulaariartigu. Ilaa. Nalunngilarput inupparparparpassuit sumi tamaani nunatsinniinnaanngitsut, soorlu annertoorujummi pisoqartarnikuuvoq ingammik meeraallutik aamma inuunermi ilaanni assigiinngitsunik pisoqartarpugut. Imaluunniit pineqartarpugut nuanni oqarluaannarlugu traumaqaatigisatsinnik. Taava uanga taanna traumaqarfigisara kamarujorujorujussuaq nassarnikuullugu. Taava malugilarakku taanna uanga ukiut ikattut. Taava eqqarsarlunga, eqqarsarlunga, allaanngilaq uisinneqartunga. Uanga silarsuarmi pisut uanga allanngortissinnaanngilakka, ersiinnarsinnaanngilanga, asannitseqarpunga maani nunami qanigisanik soraluannguakka asannitsinni ulikkaarpunga. Taakku asannippata aamma silarsuarmi sinnerani asanninneqarsimassaaq. Taava taakku ueriasaarama. Taava imminut piumaffigerujussuarama. Tassa eqqarsartariaasera akipillugu taanna taartorsiorneq. Uanga nammineq akisussaasuusunga inuunera allanngortinni. Kissaatinnik takorloortakkannik mumisissinnaallugu. Taava imminut piumaffigerujussuarlunga ukiut tallimat missaat qaangiupput. Meditationertarlunga aallartikkama. Massakkut ukiut tallimat taamanna ingerlaarlunga paasilerpara eqqissinerujussuaq, qamani eqqissisimanerujussuaq angusalersimallugu alla. Taava tupinnaannartumik aamma paasilerlugu. Imminut piumaffigalugu ersinikku qaangersinnaammat. Taava inuunik kajuminnarnerulerluni. Imminermini eqqissinermiissinnaalerlunga paasilerlugu. Taava qasukkarnerullunga inooqataalersinnaallunga tassanngaanniit takulu. Taamaattumik pinngitsoorsinnaajunnaarnikuuakka meditationikkut ullut tamaasa, sapinngisamik ullut tamaasa. Siullermik qimaasuunikuugama kisimiissinnaaneraluunniit. Nammineq angerlarsimaffeqaraluarlunga kisimiikkusunngaarama arlaannik aniguma. Ilaanni kavaajarneraluunniit arlaannik ingerlaqqittarlunga isiasaarlunga, isumaqarpunga aamma taakku oqarpoq. Angerlaruma, angerlartariaqaleruma, igareeruma, nerigereeruma, kisimiikkusunngaarama, fjernsyni ikillugu, filmit tulleriit unnuarsuarmut, naammassippoq qasuleruma, qamikkukkut innartariaqaleruma, aviiserlunga sinilernissama. Allaanngilaq uannut iserfigisinnaananga. Massakkut muminnga. Angerlarsimarusuttarpunga ilaanni, kisima. Eqqissinerujussuup tikinnikuuara allaat kisimiissinnaanngornikuullunga sivisoorsuaq. Imminut qimarratigiunnaarlunga sunaaffa imminut iserfiginnartussaallugu. Nanerullu ikillugu, ikiteqqillugu. Qamaniippoq. Tassa muminnikuuara nammineerlunga taamaalillunga. Sunaaffa imminut qimarratigiunnaarluni pilluamminerujussuaq misigisalernikuullugu. Ilaanni meditationiusaarlunga misigilertarpara qullikka kuulereersimasoq pilluamminerujussuaq. Maria, inuunermi pikkunartorsiornerni tunniutiinnarnik ingerlariaqqittarsimasutit takuarput. Qanoruna kiserliorneq inississimaviuk? Qanorlu qaangerpiuk? Isumaqartuaannarsimagaluarama ingammik inuusuttuarallunga paasiveqannginnerma nalaani. Paasineqarsinnaanera silarsuarmi kimut arlaannut oqalukkaluaruma qanoq misigilerlunga eqqumiigisorujuullunga nakkussagara arraunakass ajunngikkaluaq tassa una nalinginnaasuunngilaq. Taavalu taamaammat saaffiginniniarneq ersinartorujussuulluni ukiorparujorujuk kisimiit allaanngilaq planetimi kisimiit tassa kisimiillu. Taava kisianni meditereqqalernikkut paasigakkit iluatseqqaarakku taannaasut aqqutissat eqqissinnarisorujussuullugu anersaakkut. Taava mediterertuaannarlunga ueriffigaakka paasilerpara taanna aqqutigalugu uanga eqqarsartariaasera taavalu anersaara tassuunakkut qaammarsarsinnaallugu taava massakkut pinngitsoorsinnaanngingarakku qujamasoqaanga ilikkarsimagakku. Taamaalillunga eqqarsartariaatsikkut imaluunniit anersaakkut eqqisseriarama isummakkalu eqqissiartorluta tassami paatsiveerukkanersuit atorunnaarlugit. Sunaaffa imminni imaat eqqissisimatissinnaallunga anersaartorluarnikkut aamma taanna atortartorujussuuvoq. Paatsiveerutilinnginnermi aamma ilikkarnikuuara anersaartorluaq qamap itisuuvoq. Aamma taanna nammineq imminni meditationiugami. Naatsumik oqaatigiinnerlu. Taamatut alloriarnerni maannakkumut qanoq ippit? Ilaannikkut uppernarpiarnerluunniit ajorput maangarujuk killikkama. Takorloorsimanngisaannarama immaqa 35-kkunni, immaqa 30-kkunni ukioqarlunga, taamanikkut allaanerungaarmat takorloorsimanngisaannaraluarpara inuunerup ilaanni taama eqqissiumaarlunga suli inuullunga. Eqqissinerujussuaq qujamasunnikkut ullaat tamaasa iteraanni pigilerumaarlugit sunaaffa. Taava imaat qujamasuttaqaanga massakkut ullut tamaviisa neriunneq iperanngisaannarsimagakku. Massakkut qujamasoqaanga ingammik inunnguutsinni uteriinnersugut aamma katanngisaannarsimallugu. Angusaqarusummeraangama uteriittutoqaanik juaannarama. Julia Marialu, qalipaallusi aallartileraangassi takorluugaqartarsimassuusi. Taavalu qalipaallusi aallartikkaangassi qalipaaffimmut tutsittarpasi. Suliarsi naammassigaangassiuk qanoq misigisimasarpisi? Uanga naammassigaangakku ajunngitsumik ingerlallugu qanoq ajunngilaq taamatut soorlu kusanarpoq. Taamaattutut naammassigaangakku soorlu nuannertartorujuuvoq, misigissuseq nuannertoq. Taava kukkusaqalaarsimagaanni imaannalaarluni aaqqissuara aaqqikkumaarpoq taamatut imminut oqarfiginarluni. Taava, suu, taava piareeraanni soorlu kusanartumik soorlu tikikkusuta piareeraanni imaat nuannertorujummik misiginarluni soorlu aamma nammineq piareerluni taamatut. Taava eqqissiimisinnaalluni aamma. Maria illit. Tassa ilumoorpoq oqaasii imaat. Soorlu qaqortuinnaq taanna, flyer qaqortuinnaq qalipaasersugassarput niaqqut iluani imaattorsiuk. Aamma qalipaatit taakkua assigiinngitsut akulerussuunneri tassami imaattornala piffissisuusinnaagami ingammik eqqortuutinniarlugu qalipaat eqqorusutaq soorlu. Taavalu takorluukkat ilusilersorneri suliangaatsiarujussuusarput. Taava tassa isummat eqqorlugu naammassilluni, qulaani naammassineq isigalugu. Aa, tassa. Angorusutara taanna ulloq taamani immaqa ulloq sisamat matuma siorna isumassarsiara inissippoq. Tassa, wow. Uanga suliara, wow, nuannersorujuk imminut naammagisimaarni. Imminut tulluutsinnartartorujuk taamanna, kusanartumik naammassaqarsinna. Kusagisimagaanni imannak kusagigaanni naammassisaq. Taava naammassigaangassigit susarpisigit, Julia? Uanga naammassigaangakkit panerserterujoortarpakka ilaatigut suli imaattoq qalipagara, qalipaatimasalaartaramik. Taava panersertarpara uninngatillugu taava attornaveersaarlugu aamma qalipaat ajortittoorsinnaagakku. Taava aamma anaanaga oqarfigiartortarpara, piareerneqarlunga ima alakkallattaasaraminga sulerinerlunga naammassilerneriga taamatut alakkallattaasaraminga taava paasitiinnartarpara naammassillunga. Taava nammineq alakkartarpara. Ataasiaq saqqummersinnikuuakka. Qeqarama saqqummersinnikuuvunga, qalipakkakka igalaammut iliorarlugit. Taava ikattorpassuit imaluunniit ilaqutakka aamma takusinnaanerussagamikkit suliakka. Maria, illimmi suliatit naammassigaangakkit susarpigit? Inernera panerluareeraangat akrylakimik ima penseli atorlugit qallertarlugit taava allannguiaattunngortartut paasivara ima. Taakku ilai angerlarsimaffimmi uanga nuannarinerusakka imaattoq angerlarsimaffinni nivinngatsippakka assiliaq. Kisianni aamma tunisarpakka ilaanni tuniniaasarpunga, soorlu Facebookikkut ilaanni allakkut. Taava ilaanni unatut tunisaqartarpunga aamma tunniutiinnarlugit tunissutitut. Qanigisat ikinngutit ilaquttalluni arlaat uannut pingaarutillit tunisinnaasarpakka taakkununnga tunngarpasittunik peersiunni tassa peersiunniimi. Ja. Maria, naggataatigut unaana maluginiariga, qalipagaq. Kangerlussuarmiuna susoq? Amerlanerit allaniittartut nunarput qimallugu Kalaallit Nunaqavissut. Allamiisimareeraangamik soorlu Europakkunni palugissuartarluta akikitsussumik pisiniarfinni iseraanni aki appasittuaqqat ila imatut inissikkakka isumassarsiaq qungujunnartuliarniarlugu takorloorparuna tikillugu tassa imminut assileriarlunga tupaqqasuusaarlunga mobiilinnut taanna ilaarakku una. Imatut sivisuumik allamiit Danmarkimiissimasoq kalaaleq. Taava angerlarsiummerluni nunatsinnut angerlartoq. Taava Kangerlussuarmut tikiinnarluni nunatta isaariaanut tupattoq eqqaasinneqarluni sorparuit akisoorujussuusoq. Atu taava una tikilluaqqusisoq ima alla skilti nassarlugu ima. Qaammatit ullui tamakkerlugit ukiut kaajallallugu politikerit, direktørit, borgmesterit assigisaasalu kisimik ingasaallugit pisaartarfianut tikilluarit. Suullu tamangajammik atorfiliunngikkaanni, inornarfiannut qattusisimarpasilluni taava kiilapalaalersimagami. Taava una tikittoq eqqaasinneqarluni tupattoq. What eqqarsaataasoq. Naa tassalu Siumumiit 5000-erlugu soorlu takutinniarlugu nunatsinnut aamma angalanera, nunatsinni nunatsinnullu angalanera akisunerujussuit. Taava Saapu usimaa Danmarkimiinera opsiiderlugu. Sinnikkalu 6000-it, naammassinikuunangalu naa tassami ukiut sorianngitsut perlernialersoq, soorlu taamanna eqqarsartillugu. Peqqissimangajalluiluunniit nunatsinnut uterami. Nuanningaarami sunaaffa aamma qalipaaneq atorlugu aamma isummersuuteqartarput. Suu. Ilungersunartorsiorsinnaagaluartut nunatsinni takutinniaannarlugu aamma qungujunnartuliarineqarsinnaasoq. Qujanaq pulaaratsigut, qalipakkasilu kusanaqaat. Maria, qujanaq, inuunermi killiffiit tikilaarsinnaagakku. Qujanaq, issilu. Pulaarpugut tamaanga naavoq, tulliani isiginnaaqqinniarisi.